Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Куыд дунейы бирӕ рӕтты, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой сылгоймӕгты дунеон бон, цӕмӕй бӕрӕгбон ноджыдӕр барӕсугъд уа, уый тыххӕй уагъд цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ ӕстӕм март бирӕтӕн вӕййы дывӕр бӕрӕгбон. Уӕлдай тынгдӕр та йыл фӕцин кодтой Медойты Алан ӕмӕ Антон Бебихы бинонтӕ. Дыууӕ лӕппуйы адонимӕ фӕзындысты растдӕр сылгоймӕгты дунеон боны. Ӕстӕм марты сылгоймӕгты хсӕн адӕмон бӕрӕгбон Цхинвалы арӕн хӕдзары райгуырд дыууӕ лӕппу Медойты Алан ӕмӕ Антон Бебих. Афтӕмӕй Тыбылты Алена ӕмӕ Ирина Бебих систы зынаргъдӕр лӕвӕртты хицӕуттӕ. Аленайӕн у фыццаг сывӕллон, Иринӕмӕ та хӕдзары ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ хистӕр лӕппу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хистӕр ӕфсымӕр бонтӕ нымайы, цӕмӕй йӕ кӕстӕр ӕфсымӕрыл фембӕла. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр сӕхи хатынц хорз, ӕппыныдзух сты хъусдарды бын. 8 марта к нам поступили две роженицы. Родили они оба мальчика. Одна с весом 3200, вторая 3600. Роды прошли благополучно, никаких осложнений не было. Сывӕллӕтты иудадзыг бӕрӕг кӕны педиатр, басгары сӕ. Стӕм марты дыууӕ сабийӕн цардмӕ фӕзынынӕн баххуыс кодтой дохтыр Чилӕхсаты Эдик ӕмӕ медицинон хо Бесаты Вандӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ бакодтой педиатр Туаты Заринӕйы ӕвджид. Цхинвалы ногарӕзт гуырӕн хӕдзар дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Палатӕты ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Мадӕлтӕ ӕмӕ ноггуырд сывӕллӕттӕн ис алы уавӕртӕ дӕр. Иу ныхасӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариӕгады ӕрдыгӕй арызт цӕуы ӕппӕт дӕр нӕ демографион фонд фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн. Гобозты Агуындӕ Гуызытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕстӕм март кӕд улӕфты бон у, уӕддӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ улӕфты бонтӕм ӕнӕкӕсгӕ бӕрӕгбонтыл сӕмбӕлынц сӕ куысты уӕлхъус. Ахӕмтӕм хауынц дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ дӕр. Уым кусӕг сылгоймӕгтӕ сӕ бӕрӕгбон куыд арвыстой, уый тыххӕй у народон репортаж. Дзулфыцӕн комбинаты суткӕйы дӕргъы кусынц сылгоймӕгтӕ, фӕлӕ дзы стӕм марты бӕрӕгбонты ис уӕлдай хъарм атмосферӕ. Дзулфыцӕг ӕмӕ адджинӕгтӕ кӕнӕджы професси у цымыдисон. Кокойты Римайы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзулфыцӕн комбинаты кусы 30 азы, ӕмӕ дзы ацы рӕстӕджы алы хатт дӕр куыстой ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ архайдмӕ дардтой уӕлдай хъарм ахаст. Нырыккон дзулфыцӕн ифтонг у комплексон механизацион хаххӕй, ӕмӕ уый фӕрцы конвейеры фарсмӕ кусӕн ссис бӕрӕг ӕнцондӕр. Алы хатт дӕр нӕ рагсом куыст райда, уымӕй ма кӕсӕм, куы рбоса мард. Мал кусӕг куыд конд у, йӕ дарӕсмӕ дзаумӕттӕм урс халат алы хатт дӕр. Стӕй оборудовани дӕр сыгъдӕг хъуамӕ уа. Алы хатт дӕр ӕй обрабатывать кӕнӕм, ис нӕм специальный дезинфицирующие средствотӕ, кӕцытӕй обрабатывать кӕнӕм оборудование. Нӕуӕг завод уымӕ мы стараемся, цӕмӕй поддерживать кӕнӕм сыгъдӕг. Раздӕр нӕм уыдис уӕззау уавӕртӕ. Ерын та завод дӕр ног у, хуыздӕр уавӕртӕ стӕм, ӕнцондӕр кусӕн у. Мӕнӕ хистӕр Цхуырбаты Вадим Шутаевич тӕхсы адӕмыл. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы завод алы хатт дӕр уа размӕцыд, йӕ продукци дӕр уа хӕрзгъӕд, ууыл архайӕм, ууыл тох кӕнӕм. Адджын гуылтӕ алы хатт дӕр ӕхцондзинад хӕссынц сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр, уӕлдайдӕр та дзулфыцӕн комбинаты ассортимент ӕрвылаз дӕр цымыдисы ӕппары фӕлхасгӕнджыты. Кондитерты куыст райдайы райсом ӕхсӕз сахатыл, хъуамӕ скӕной хыссӕ ӕмӕ гахӕ ӕмӕ йӕ формӕты нывӕрой. Лиана Халиева ам кусы 13 азы ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕззау куыстмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕрвылхатт дӕр райзӕрдӕйӕ ӕрбацӕуы йӕ куыстмӕ. Цӕмӕй дзул рацӕуа дзаджджын, уый тыххӕй хъӕуы технологион процесс ӕххӕст кӕнын, сӕйрагдӕр та дзы уд нывӕрын. Махӕн нӕ бригадӕйы ӕхсӕз ӕстӕм мах кондитерский еттӕ кӕнӕм, ну, тортытӕ, пироженитӕ еттӕ кӕнӕм мах. Нӕ цех у дыууӕ сменӕйы. Райсом ӕхсӕзӕй цыппормӕ иу сменӕ кусӕм, цыппорӕй дыууадӕсмӕ та дыккаг сменӕ кусӕм. Ӕстӕм морты мах иу кусгӕ кӕнын байдайӕм ӕмӕ нӕ нын вӕййы усгӕнӕн, уымӕн ӕмӕ фӕлхастгӕнӕги хъӕуы цыдӕр болхӕномӕ, уый тыххӕй махӕн улӕфт нӕ вӕййы байдайӕм, кусгӕ кӕнын байдайӕм. Алкӕцы сылгоймагадӕн арфӕ кӕнын Ирыстоны сылгоймӕгтӕн, цӕмӕй уый нӕ низмӕ нӕ маст. Куыд иннӕ бӕрӕгбонтӕ, афтӕ стӕм марты уалдзыгон бӕрӕгбон дзулфыцӕн комбинаты сылгоймӕгтӕн у кусгӕ бон, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ сӕ номыл хъуысы арфӕтӕ ӕмӕ иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Сылгоймӕгтӕ дунеон бон банысан кодтой районты дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Зар ӕмӕ Къостайы хъӕуты. Сылгоймӕгты хсӕн адӕмон бӕрӕгбон уӕрӕх банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Алыгъуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ уагъд цыд республикӕйы культурон уагдӕтты. Сылгоймӕгты номыл хъуыст алыгъуызон рӕсугъд арфӕтӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. Банысан ма кодтой Цхинвалы районы Зары хъӕуы дӕр. Залы сылгоймӕгтӕ иуылдӕр сбуц кодтой дидинтӕй. Зӕлыдысты ирон зарджытӕ, зары къупп цалцӕггонд ӕрцыд ӕрӕджы. Кӕд сын раздӕр къуындӕг уавӕртӕ уыд, уӕд сын ныр алы фадӕттӕ дӕр ис, цӕмӕй уадзой алыхуызон рӕсугъд, ӕхцонхӕссӕг мадзӕлттӕ. Рӕзгӕ фӕсивӕд ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ арфӕтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ ныййарджытӕн. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Хуыцау ӕнӕниздзинад раттӕд, хорздзинад раттӕд. Абон дӕр, сом дӕр мӕнӕхъӕн мартъиуыл дӕр уӕмӕй у. Мӕнӕнизмӕ фидарӕй сӕхи сӕхӕт алаздӕр. Мӕнӕ мӕ хӕстӕр хъӕбултӕ хурӕфтӕстут, абон куыд рӕсугъд стут, афтӕ рӕсугъд сӕхи сӕхӕ Бӕрӕгбонон мадзалмӕ уагъд ӕрцыд Къостайы хъӕуы дӕр. Уый фӕдыл ма дзы уыд спортивон хъӕзтытӕ дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Йӕ 80 азы юбилей банысан кодта фыссӕг Наниты Асиат. Юбиляры номыл бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодтой Хелцуайы хъӕуы. Уӕд нӕ исӕн коддӕр. Ирыстоны зындгонддӕр ӕмӕ уарзондӕр сылгоймӕгтӕй сӕ иу фыссӕг Наниты Асиатыл сыххӕст 80 азы. Ацы бон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Цхинвалы районы Хелцуайы хъӕуы. Зынгӕ фыссӕг ӕмӕ публицисттӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хъӕуы цӕрджытӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Юбиляры номыл хъуыст алыхуызон арфӕйы ныхӕстӕ. Ныдонӕй хъомыл Асиат. Уымӕн ын дӕтты йӕ зӕрдӕйы хъарм, куыд амондджын уыд йӕ ныййарӕг мад, хиуыл ӕрхаста чысылӕй йӕ арм. Уымӕн нымады Къостайӕн йӕ зын цард. Йӕ хъуыддӕгты йӕ ныхас вӕййы, цы ирон лӕг уымӕн йӕ чиныг нӕ фарста, уый Иры стыр хорзӕх нӕ фӕнды уынын. Наниты Асиаты стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Йе сфӕлдыстад дзаг у йӕ адӕммӕ уарзондзинадӕй. Асиат аивӕй равдыста ирон адӕмы хъизӕмӕрттӕ. Гуырдзыстон нын бирӕ азты дӕргъы цы хъыцъыдӕттӕ фӕдардта, уыдон. Цхинвалы районы администрацийы кусджыты номӕй юбилярӕн арфӕтӕ ракодта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Уый банысан кодта, Асиаты ӕмӕ йӕ сӕрыхицау зынгӕ поэт Хъуыдалты Герсан кӕй схъомыл кодтой хорз хъӕбултӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбултӕ, уадз ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд сӕхи фӕндиаг. Хуыцау дӕр бирӕ бантысын кӕнӕд, де мкъайимӕ, де мкъай дӕр у ахӕм лӕг. Ирыстоны сӕ нымад лӕгтӕй сӕ иу, ӕмӕ ӕмкъай сывӕллӕттӕ хъӕбултимӕ хибасафтау нӕ. Асиат дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм кад ын кӕй скодтой йӕ куыстӕн. Зӕгъгӕ, цалынмӕ йӕ тых уа, уӕдмӕ йӕ хӕсыл нымайдзӕн Ирыстонӕн лӕггад кӕныны хъуыддаг. Фыссӕг у азфыссӕг. Цыдӕриддӕр йӕ рӕстӕджы йӕ дуджы цыдӕриддӕр цӕуы хабӕрттӕ, уыдон дыууӕ цӕстӕй нӕ, фӕлӕ дыууӕ фондзсӕдӕ цӕстӕй уыны. Мӕ сӕ фыссы. Мӕ уыдон куыннӕ уыцы азфысты, уыцы хъуыддӕгтӕ куыннӕ адӕмӕн истори дӕр нӕй. Еныр нӕ геноциды тыххӕй дзурӕм, сыстадыстӕм иуылдӕр ма. Уӕды рӕстӕджы фысджытӕ куыннӕ ныффыстаиккой мӕ зонадон кусджытӕ, уӕд йӕ ногбон мах рӕгъмӕ ницы рахӕссиккам, мӕ нӕ зӕгъиккам, мӕнӕй зылынджын стут нӕ разы. Уымӕй дарддӕр та ӕмӕ хӕсыл нымайын, цалынмӕ удӕгасонмӕ цӕрон ӕдмӕ, мӕ куыст кӕнон дарддӕр цӕсгомджынӕй. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕхсызгон хабар нӕм ӕрыхъуыст Наро-Фоминскӕй. Уым уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд цыд стӕсазон кӕуыл цӕуы уыцы богалты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Дзӕгъиаты Сослан ӕмӕ Бестауты Андрей. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ финалы фӕуӕлахиз сты дагъыстайнаг богалтыл. Хорз бӕрӕггӕнӕн ма равдыста цхинвайлаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана. Уый бронзӕ майдан рамбылдта 23-азон кӕуылцӕуы ахӕм спортсменкӕты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Алана архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Уый акодта фондз тохы ӕмӕ дзы ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕуӕлахиз цыппары. Ӕртыккаг бынат бацахсыны фӕдыл тохы та рамбылдта Мӕскуыйы областы минӕвар Светлана Селезнева. Ӕлборты Аланайы тренертӕ сты Тъуриты Тенгиз ӕмӕ Гӕбӕраты Автандил. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕв та фондз. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та цыппар. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.